Nyob zoo peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb yom. Cov uas nej nyiam mloog txog kuv thiab nej nyiam mloog txog lub ntuj tshiab lub ntiaj teb tshiab yom. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj hais txog zaj nkauj ntawm no lossis yog zaj lus xav xov ntawm no yom. Yog hnub no yog hnub 10 hli ntuj vas thib 31 lub xyoo 2022 na. Kuv yuav tuaj hais txog zaj no, kuv xav kom peb sawv daws sib cog kawm ua ke. Thaum kuv hais tag ces kuv yuav muab cov lus, cov nkauj txuas kiag rau qhov no. Zaj no mas nws yuav ntev heev, mas ua tau los mus ntshe nws yuav nyob li ntawm 30 nas this lossis peb plaub caug nas this. Es yog leej twg ho, thaum nej muab coj los mloog, yog nej ho tsis muaj sij hawm mloog tag los, mloog tag ces ho muab nres cia ib chim ho rov qab mloog dua. Es kom nej ho to taub cov nkauj, kuv cov nkauj kuv ua no mas kuv yeej muaj nyob tag rau hauv lub YouTube no lawm. Yog nej tsis xav mloog kuv cov lus ces nej mus qhib tom cov uas yog nkauj xwb ces nej mus qhib qhov nkauj los mloog xwb na. Ces ho yog nej ho xav mloog kuv cov lus es kuv txhais ces nej mloog ntawm qhov kuv qhia nej no, ces kuv yuav muab coj los sib txuas. Kuv yuav ua li no thuab thib li kuv ua tau es kom nej sawv daws thiaj paub na. Tag nrho hauv peb cov no ces kuv yog tib tug ua xwb os, ces lwm qhov ces lawv tsis muaj lawv qhia xwb na. Es nim no kuv yog tus ua cov no es yog hais tias nej ho hnov los peb sawv daws kawm ua ke na. Qhov no kuv yuav hais txog ntawm phau Vaj Lug Kub yom, tab kuv yuav mus rau hauv phau uas nim no Xakhaliyas na, nyob hauv Xakhaliyas. Hauv phau Xakhaliyas tshooj 9 ces nqi 11 mus txog 17 na, 11 txog 17 os. Tshooj 9 nqi 11 txog 17. Lub ntsiab lus loj hais tias rov txhim kho Vajtswv haiv neeg yom, rov txhim kho Vajtswv haiv neeg. Peb yuav kawm mus ua ke seb Vajtswv yuav rov los txhim kho Vajtswv haiv neeg li cas na. Tus Tswv hais tias, rau qhov kuv tau nrog nej cog lus uas yog muab ntshav ua khoom fij, ua khoom fij ua lub cim nias rau, kuv yuav tso nej haiv neeg kom dim ntawm qhov chaw uas tsis muaj dej, tsis muaj dej uas luag coj nej mus nyob rov los no na yom. Mas kom nej nco ntsoov tias puag thaum ub na yom, ces peb cov poj koob thiab yawm koob lawv ua tsov ua rog ces lawv sib ntaus sib tua lawm ces poob teb chaws yom. Ces peb txiv huab tais ntuj uas yog peb txiv Vajtswv ntuj no na yom, tus Tswv tsim ntuj tsim teb no na yom, ces peb cov poj koob yawm koob lawv thov thov peb txiv huab tais ntuj, ces peb txiv huab tais ntuj tau cog lus rau peb cov poj koob yawm koob lawm hais tias zaum no tiam no nws yuav los tso kom peb dim no na yom. Ces nws yuav los tso kom peb dim tab sis yuav muaj nqaij ntuag ntshav nrog no. Tej ntshav mas yuav, tej ntshav uas yuav txhiv tau peb Hmoob lub txim mas yuav ntws ib yam li cov ntshav muab ua khoom fij rau saum, muab ua khoom fij no na, ua khoom fij ua lub cim no, ua lub cim no ces txhais tau tias yuav tsum yog muab ntshav ua khoom fij ces yuav tsum muaj tsov muaj rog muaj nqaij ntuag ntshav nrog mas thiaj li txhiv tau peb haiv neeg Hmoob lub txim no na. Ok, ces nws hais ntxiv, kom dim ntawm qhov chaw uas, qhov chaw tsis muaj dej uas luag coj nej mus rov los ne. Peb tuaj nyob rau luag lub teb lub chaw mus nyob thoob plaws yim meem ntuj yim meem teb. Peb txom txom nyem, peb tsis muaj teb muaj chaw, peb mus nyob luag qab rooj qab tog, peb mus ua luag chaw tiag, npab tiag tes xwb yom. Peb mus txhawb luag xwb, peb mus pab luag xwb, peb ua tsis tau ib yam dab tsi li. Luag pub peb nyob qhov twg ces nyob qhov ntawd xwb, kov tsis tau ib yam dab tsi li. Ces peb yog cov nyob qhov chaw tsis muaj dej, tsis muaj kev vam meej, tsis muaj kev hlub li no na. Rov qab los nyob rau hauv ntawm nws, ntawm Vajtswv lub xub ntiag no. Ok, ces peb yuav mus ntxiv rau nqi 12 na, nqi 12. Cov neeg uas raug ntes mus nim no nej rov muaj kev cia siab lawm no na. Peb cov uas raug ntes mus tsis yog yav tas los lawm es lawv hais rau cov Yixalayees nyob puag tim ub os. Lawv hais rau, hauv cov lus nyob hauv phau Vaj Lug Kub mas nws hais rau haiv neeg Yixalayees thiab cov Yudas cov Yixalayees uas nyob yim meem ntuj yim meem teb raug luag ntes mus xwb os. Mas peb cov Hmoob thiaj yog cov ntawd xwb na, ho lawv cov Yixalayees tim ub lawv tsis muaj, lawv muaj lawv teb chaws nyob, lawv muaj lawv nom lawv tswv kav lawv mas lawv muaj lawv ib lub teb chaws, tab sis Vajtswv muab peb tis ib yam li ntawd, ces peb thiab lawv yog kwv tij no na. Lawv thiaj, Vajtswv thiaj muab peb tis ntawd. Nej cia li rov los, nej cia li rov los, rov los nyob hauv nej lub teb chaws tso siab lug. Kom peb cia li rov qab los nyob hauv peb lub teb chaws tso siab lug. Peb tsis yog yuav muaj lub teb chaws nyob puag tim kom peb cia li rov qab mus na, peb yeej muaj teb chaws mas tab sis yog luag kav tag na. Kom peb yuav tsum rov qab los rau hauv peb lub teb chaws, yog los rau ntawm peb tus tswv thiab peb niam nkauj ntxawm, nkawd yog peb lub teb chaws, nkawd yog lub hom phiaj na. Nkawd yuav, thaum nkawd ua hauj lwm tiav lawm nkawd yuav muab peb nyob qhov twg los peb thiaj mam nyob tau os. Nim no kuv qhia, nim no kuv qhia rau nej hais tias kuv yuav them ob npaug rov rau nej no na. Yog hais tias peb leej twg mloog lus, mloog niam thiab txiv nkawd lus, ua li nkawd tej lus qhia, ua li nkawd tej kev cai os. Tsis yog tias peb tsis ua li nkawd txoj kev cai peb txawm tau, tab sis peb yuav tsum ua li nkawd txoj kev cai, mloog nkawd lus, mloog nkawd qhia, txhob ua neeg ntxeev siab, txhob ua neeg siab phem li peb cov poj koob yawm koob thaum ub. Ib pab muaj ib pab muag mus rau Suav, ib pab muaj ib pab foob mus niaj hnub ua plaub ua ntug. Peb yuav tsum tso tej no tseg tag nrho. Nkawd hais li cas peb ua li ntawd, nkawd coj li cas peb ua li ntawd no na. Peb thiaj rov rau tau kev vam meej os, thiab foom koob hmoov rau tej uas nej raug kev txom nyem los lawm no na. Ces yav tag los lawm peb txom txom nyem kawg nkaus, peb tsis muaj teb muaj chaw nyob, peb tsis muaj noj muaj haus, peb tsis muaj nyiaj muaj txiaj li luag tej, peb tsis muaj txhab nyiaj txhab kub, peb tsis muaj liaj ia teb chaws nplua mias ci ntsa iab na yom. Nej tsis tau mus txog cov teb chaws ci ntsa iab mas nej tsis paub, tab sis luag cov teb chaws zoo zoo mas luag muaj vaj muaj tse ci ntsa iab na yom. Es twb yog li ntawd, nkawd thiaj, Vajtswv txoj lus thiaj hais tias kom peb rov qab los cuag nkawd ces nkawd thiaj li yuav rov qab muab cov koob hmoov uas nkawd muab rau luag lawm rov qab los rau peb no, es peb thiaj li yuav vam meej no na. Yog peb tsis ua li ntawd peb yuav tsis tau li no na. Es peb ib tsoom Hmoob sawv daws nej cia li tig rov qab los. Kuv yeej hais rau nej lawm hais tias peb tsis mus lwm qhov mus li, peb yuav tsum mus hauv phau Vaj Lug Kub mus xwb, peb thiaj li mus txog peb lub teb chaws thiab lub hom phiaj uas peb niam peb txiv teeb tseg. Thaum peb vam meej nkawd thiaj li hais tias nkawd yuav them ob npaug rov qab rau peb, nkawd yuav los hlub peb no na. Mas kuv hais li no rau nej os. Ok. Peb yuav mus nqe 13, yog nqe 13 no ces nws hais tias, kuv yuav siv Yudas ib yam li, kuv yuav siv Yudas ib yam li tus tub rog rab neev nti. Yudas no ces nws muaj ob lub ntsiab lus nyob hauv. Yudas no ces nws yuav siv Yudas no ces nws yuav coj peb niam coj los ua tus los cob los qhia peb thiab los coj peb ntag no. Ho ib qho no ces kuj yog peb haiv Hmoob thiab, ces yog peb niam yog tus los coj peb ces nws yog Yudas ces peb kuj yog cov Yudas thiab. Ces peb yuav los coj ua tes hauj lwm no mus kom thoob lub ntiaj teb thiab no. Ok. Ces nws hais no, ib yam li tus tub rog rab hneev nti no na. Ces rab hneev nti zoo li cas? Tus tub rog rab hneev nti ces nws yuav tsum muaj hneev nti nws thiaj mus ua tau rog lawm. Nws yuav tsum muaj xub vos nws thiaj mus tua tau rog lawm. Yog li ntawd peb niam tuaj peb niam muaj kev txawj kev ntse. Nws hais yog seem yog cai nws hais ntawm phau Vaj Lug Kub xwb. Nws tsis hais ib los sab nraud li. Nws yuav coj peb sawv daws txhua leej txhua tus mus raws nraim li qhov no mas peb thiaj mus txog lub hom phiaj no na. Kuv yuav siv cov neeg hauv Xi-oos ib yam li rab ntaj mus tua cov neeg Kilis ntaj no na. Ces peb cov peb twb los txog rau ntawm peb niam, peb niam thiab peb txiv twb hu tau peb los txog rau ntawm lub roob Xi-oos lossis los txog rau ntawm tsev neeg Vajtswv hlub peb yom. Lawm ces peb yuav zoo ib yam li rab ntaj ntag, es yuav mus tua rog. Ces yog cov uas peb niaj hnub xa tuaj rau nej no, peb tuaj hais rau saum nruab ntug no, es peb tuaj hu nej, tuaj caw nej, tuaj nqua hu peb haiv Hmoob kom cia li los cuag tus Tswv ntag, es peb thiaj yuav dim thiaj yuav tau txoj sia no na. Ces peb thiaj li yog cov muaj ntaj es yuav tuaj qhia nej ntag no na. Es nim no rau txhua haiv neeg tsis yog qhia nej xwb, tab sis peb haiv Hmoob los sib koom tau ua ke, peb yuav mus qhia lwm haiv neeg no na. Yog nej tsis los ces nej tsis tau li os. Tus Tswv yeej hais ncaj ncaj no, peb mus nqe 14. Ok, tus Tswv suav, tus Tswv yuav tshwm los rau saum nws haiv neeg. Nws haiv neeg yog leej twg? Yog peb Hmoob ntag los mas. Peb Hmoob thiaj yog Vajtswv haiv neeg ne. Peb Hmoob thiaj yog Vajtswv haiv neeg. Peb hais tias cov ntseeg mus ntseeg Vajtswv tom tshaj, peb muaj peb ib tug Vajtswv, tus Vajtswv qhov muag tsis pom, tsis paub li tus Vajtswv ntawd na. Es yog yus tsis paub es yus ntseeg dab tsi? Ho peb cov coj qub kev cai los hais tias peb ntseeg peb tus Vaj Hmoob xwb os. Es nej tus Vaj Hmoob es yog nej twb tsis pom nej tus Vaj Hmoob zoo cas thiab ne, es nej yuav cas pab tau nej thiab? Tus Vaj Hmoob thiab tus Vajtswv yog tib tug xwb, tab sis nws ib sab paub lawm ib lub npe, ib sab paub lawm ib seem xwb. Es kom peb paub hais li ntawd na. Ok, nws yuav los rau saum nws haiv neeg no na. Ok, nws yuav tua nws tej xub vos ib yam li xob laim no na. Ces peb niam thiab peb txiv Nuj Sis Loob nkawd nws los rau ntawm peb haiv Hmoob, ces nws yuav xa nws cov lus, nkawd hais nkawd cov lus tshaj moo zoo lossis tshaj xo rau peb neeg ntiaj teb ib yam xob laim no, ces nws yuav hais rau saum internet, saum cov internet cov xob laim saum no ntag kom nrov mus thoob plaws lub qab ntuj ntawm no mus rau nws haiv neeg no na. Es kom nej paub txog hais li ntawd. Tus Tswv uas kav ib puas tsav yam yuav tshwm, yuav tshuab raj tshuab xyu, tshuab raj tshuab xyu, nws yuav nrog nag xob nag cua tuaj nram sab qab teb tuaj no na. Nws yuav tshuab raj tshuab xyu, nws yuav tuaj nrog nag xob nag cua tuaj no lauj. Es txhais tau tias peb niam thiab peb tus Tswv nkawd nws yuav xa xov tuaj rau saum nruab ntug, nrog tej huab cua puag saum no, nrog tej nag xob nag cua tuaj mus thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no, nws yuav tuaj nram sab qab teb tuaj. Ces txhais tau tias peb nyob teb chaws Amelikas peb yog nyob sab hnub poob, ho txhua txhua lub teb chaws Asia nyob sab hnub tuaj. Ces nws yuav xa xov nram sab hnub poob tuaj mus rau sab qab teb, tuaj mus rau sab qaum teb kom nrov ncha moo lug tuaj mus ntag. Ces yuav tuaj sab hnub poob tuaj, yuav tuaj lub teb chaws hnub poob tuaj no na. Mas kom nej to taub tias peb nyob sab ntuj tsaus, peb yog sab hnub poob os. Ok, peb mus nqe 15 yom. Tus Tswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yuav tiv thaiv nws haiv neeg, yuav tiv thaiv nws haiv neeg thiab lawv yuav rhuav kom lawv cov yeeb ncuab puas tsuaj tas no na yom. Peb yuav tsum los koom siab koom ntsws rau ntawm peb niam thiab peb tus Tswv. Peb yuav tsum los ua ib qho, los ua ib pab ib pawg kom luag neeg ntiaj teb no pom hais tias peb ua tau ib tug Hmoob tsim txiaj thiab tus Hmoob zoo, peb muaj tus Tswv los coj peb na. Ces peb thiaj yuav mus rhuav tau peb cov yeeb ncuab no, lawv nws, tus Tswv thiaj li yuav pab peb mus nim no rhuav tau cov yeeb ncuab no. Puas tsuaj no na, cov yeeb ncuab puas tsuaj na. Ces peb cov yeeb ncuab thiaj li yuav swb peb no tas no. Lawv yuav qw ntshoo nrooj hauv tshav rog. Peb yuav qw ntshoo nrooj hauv tshav rog yog li cas yom? Nws muaj ob seem nyob rau hauv no. Peb ib co peb niam thiab peb txiv twb coj tau peb los rau saum lub roob Xi-oos lossis yog saum peb, saum tsev neeg Vajtswv hlub peb saum no yom. Txhua txhua hmo peb thov Vajtswv, txhua txhua hnub uas peb tuaj rau saum no peb thov Vajtswv. Ces peb yeej qw ntshoo, peb thov tus Tswv ces peb yeej mus ua ntaus rog qw ntshoo nrooj hauv tshav rog ntawd. Tab sis tib neeg tsis paub, tib neeg xav hais tias peb twb tsis muaj ib rab riam ib rab phom peb ho mus tua tau rog li cas. Tab sis kuv qhia nej hais tias peb cov nyob tiam no, peb niam peb Hmoob yeej tsis muaj riam muaj phom, peb Hmoob yeej tsis muaj teb muaj chaw tsis muaj riam muaj phom. Tab sis peb mus ntawm peb niam thiab peb txiv, peb niam Yexus Khetos thiab peb txiv Nuj Sis Loob lub hwj chim mus ua rog no na. Mas peb yuav mus ntawm sab qhov muag tsis pom mus ua rog, peb yuav mus ntawm lub hwj chim mus ua rog no na. Ok. Ua rog ib yam li neeg qaug cawv thiab. Peb mus ces peb thaum peb tuaj thov Vajtswv yom, peb tuaj thov Vajtswv peb ntaus rog ces peb yeej qw ntshoo nrooj ib yam neeg qaug cawv no. Lawv yuav ua kom, lawv yuav ua rau lawv cov yeeb ncuab nqaij ntuag ntshav nrog no na yom. Ces peb thov xwb, peb ua ntawm sab nqaij tawv mus sab ntsuj plig mus, tab sis mas lawv raug mob thiab ne yom, lawv ua rau lawv, mus ua rau lawv raug mob, ua rau lawv tsis muaj zog, ua rau lawv hauj lwm tsis tiav, ua rau lawv nim no raug teeb meem, lawv mus ces lawv raug teeb meem, lawv raug kev kub ntxhov ne yom, ces lawv kuj raug mob, ces lawv nqaij kuj ntuag ntshav kuj nrog thiab. Tej ntshav ntawd yuav ntws ib yam li tej ntshav ua khoom fij uas muab hliv rau saum lub thaj yom. Ces peb mus ntaus rog li ntawd tab sis mas lawv raug teeb meem, raug kev txom nyem, raug kev ploj kev tuag ces lawv cov ntshav thiaj li yuav theej tau peb thiab lawv cov ntshav thiaj li yuav txhiv tau peb Hmoob lub txim no, peb niam peb txiv thiaj yuav zam txim rau peb no na. Mas luag thiaj hais tias ntshav neeg thiaj pauj ntshav neeg ntag no. Mas peb yog cov uas twb tuag theej lawv lawm na, peb cov poj koob yawm koob twb tuag tas, lawv twb muab coj mus tua tuag tas theej no lawv lub txhoj na. Ces nim no lawv cov ntshav yuav tsum los theej peb thiab peb thiaj li yuav tau kov yeej lawv thiab no yom. Ces peb niam peb txiv yeej ua li ntawd yom. Ok, peb mus nqe 16. Thaum txog lub sij hawm ntawd tus Tswv yuav cawm nws haiv neeg. Nws yuav cawm nws haiv neeg ib yam li tus tswv yug yaj no na yom. Ces lub sij hawm yuav muaj tsov muaj rog los, yog hais tias leej twg los nyob rau ntawm leej niam thiab leej txiv tus duab ntxoov ntxoo lossis nws lub xub ntiag lawm, nws yeej cawm peb dim ib yam li dim pab yaj, ib yam li nws yog tus tswv yug yaj, nws yuav cawm peb pab peb ntag, nws yuav tiv thaiv peb ntag. Peb txawm yuav raug teeb meem los peb yeej yuav kov yeej no los mas yom. Cawm nws pab yaj dim ntawm txoj kev puas tsuaj, peb thiaj li yuav dim tau txoj kev puas tsuaj no yom. Lawv yuav ci ntsa iab rau lub teb chaws ib yam li lub kaus mom kub no yom. Yog thaum peb muaj yeej lawm, peb yuav ci ntsa iab rau lub ntiaj teb ntawm no ib yam lub kaus mom kub no lauj. Es nej puas ntshaw mas? Yog nej ntshaw ces kav tsij los xwb. Tam sim no peb tseem nyob rau ntawm txoj kev tsaus ntuj nti lossis txoj kev nrog nag xob nag cua os. Yog nej tsis los ces nej yuav ploj tas, nej tsis tau Nej yuav tsis tau na. Es kuv hais li no rau nej os, peb yuav tsum rau siab. Ces peb yuav mus rau nqi 17. Ua cas lub teb chaws yuav zoo nkauj thiab zoo nkauj ua luaj? Nplej thiab cawv yuav ua rau cov hluas hlob mos nyoos thiab muaj zog heev. Es txhais tau tias thaum ntawd ces peb niam thiab peb txiv los coj peb, lawv los rov qab los txhim kho lub ntiaj teb ntawm no ces lawv muab peb hloov dua tshiab ces peb rov qab loj hlob mos nyoos, rov qab zoo nkauj zoo nraug, rov qab muaj hwj chim meej mom tuaj ces peb yog cov nplej thiab cov cawv uas no yuav qab heev no yom, yuav qab heev thiab yuav muaj zog heev no yom. Cov hluas loj hlob mos nyoos ces ua rau cov hluas loj hlob mos nyoos thiab muaj zog heev no na yom. Ces thaum ntawd tus niam thiab tus txiv nkawd los txhim kho lub ntiaj teb ntawm no, los muab peb rov txhim kho hloov dua tshiab ces peb thiaj yuav loj hlob mos nyoos, thiaj muaj zog, thiaj yuav ua tswj thiab kav tau lub ntiaj teb ntawm no. Yog hais tias nej tsis ua li ntawd, nej tsis kam los ces tsis muaj feem, tus twg tsis los txog qhov no ces tsis muaj feem li no xwb mas. Ho yog leej twg los nqis tes txog qhov no ces thiaj li muaj feem no na. Qhia li no rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Kuv xav kom peb sawv daws taug tej no es peb thiaj li to taub. Kuv yog ib tug uas siv zog kawg nkaus li rau ntawm kuv cov hauj lwm ntawm no na. Kuv ua tau cov nkauj kuv siv sij hawm ob xyoos, yuav luag ob xyoos no coj los mus ua cov music. Ces thaum kuv ua tau tag rau hauv lawm ces kuv paub tias neeg yuav tsis to taub thiab lawv xav tias kev lom zem xwb. Kuv thiaj rov qab los muab cov nkauj no txhais dua cov ntsiab lus ntawd rau peb sawv daws es kom thaum peb mloog lawm ces peb paub na. Yog leej twg tuaj tawm tsam ces tsis txhob tuaj zoo dua thiaj tsis raug teeb meem os. Kuv twb muaj cov lus ceeb toom lawm na. Yog leej twg tuaj xav tau txoj sia tsij nkag los na. Es ua tsaug peb ib tsoom Hmoob thiab peb haiv neeg Hmoob, cov uas siab dawb siab zoo, cov muaj kev hlub. Yog nej hnov nej taum tes thiab nej tsa taub teg rau kuv thiaj paub hais tias nej muaj coob leej ntau tus nyiam thiab nej subscribe rau, es thiaj li os nej thiaj pom kuv muaj dab tsi tshiab nej thiaj pom na. Es ua tsaug peb ib tsoom Hmoob tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj, sib ntsib dua. Rov txhim kho Vajtswv haiv neeg, tus Tswv hais tias, rau qhov kuv tau nrog nej cog lus uas yog muaj ntshav thiab muaj khoom fij ua lub cim niam rau. Kuv yuav tso nej haiv neeg kom dim ntawm qhov chaw tsis muaj dej ua luag, coj nej mus nyob rov los. Cov ntseeg uas raug ntes mus, nim no nej rov muaj kev cia siab lawm. Nej cia li rov los, rov los nyob hauv nej lub teb chaws. Tso siab lus, nim no kuv qhia rau nej paub hais tias kuv yuav them ob thiab foob koob hmoov. Zaum tes ua neeg raug kev txom nyem los lawm, kuv yuav sim yus dag ib yam li tus tub rog rab hneev nti, thiab sim cov Yixalayees ib yam ib co xub vos. Kuv yuav sim cov neeg hauv Xi-oos ib yam li rab ntaj mus tua cov neeg Kilis. Tus Tswv yuav tshwm sim los rau saum nws haiv neeg, nws yuav tua nws tej xub vos ib yam li xob lais. Tus Tswv yuav kav ib puas tsav yam tshuaj raj tshuaj xyu, nws yuav nrog nag xos nag cua tuaj nram sab qab teb tuaj. Tus Tswv uas muaj hwj chim los kawg nkaus yuav tiv thaiv nws haiv neeg, thiab lawv yuav rhuav kom lawv cov yeeb ncuab puas tsuaj tag. Lawv yuav qw ntshoo nroog ib yam li tej neeg qaug cawv, thiab lawv yuav ua rau lawv tej yeeb ncuab nqaij ntuag ntshav nrho. Tej ntshav ntawd yuav ntws ib yam li tej ntshav ua khoom fij uas muab hliv rau saum lub thaj. Thaum txog lub sij hawm ntawd, tus Tswv yuav cawm nws cov neeg ib yam li tus Tswv yug yawg cawm nws pab yawg kom dim ntawm txoj kev puas tsuaj. Lawv yuav ci ntsa iab rau lub teb chaws ib yam li lub kaus mom kub uas cas lub teb chaws yuav zoo thiab zoo nkaus ua luaj. Nplej thiab cawv yuav ua rau cov hluas hlob mos nyoos thiab muaj zog heev. Ua Vajtswv hnub sib loo tsaug thiab ua niam nkauj.